Lagi hidup? Adik bersemangat. Oh, amin. Ya, semasa kita bercuti 2 minggu ya, jangan kita bercuti dengan Tuhan juga ya. Amin. Sebenarnya kalau kita bercuti, siapa yang rasa letih selepas bercuti? Sebenarnya cuti itu refresh kita kan. Tapi kita pulang dari bercuti, oh letihnya, datang ke gereja pun letih. Kenapa? Kamu tahukah kenapa? Karena kita tidak berdekat dengan Tuhan. Kalau kita selalu berdekat dengan Tuhan, pastinya kita tidak akan lelah. Amin. Firman Tuhan mengatakan, datanglah kepadaku siapa yang letih lesu. Amin. Aku akan berikan kamu kehidupan supaya kamu akan menjadi kuat. Amin. Berikan satu syukuran kepada orang yang datang pada hari ini. Tepukan tangan kepada mereka. Amin. Dan katakan mereka, selamat gawai. Dan saya sangat bersyukur berjumpa dengan kamu. Amin. Haleluya. Sementara ya banyak kalian yang balik ke tempat-tempat ya, kampung-kampung, tempat-tempat kamu. Tapi kita juga ada satu misi. Mission trip ke Indonesia. Haleluya. Saya pakai ini batik Indonesia. Misi ke Singkawang. Haleluya. Syukur pada Tuhan pada masa itu. Kerana kami sebanyak 21 daripada kita yang datang from Kuching. Termasuk youth dari Ablaze, Kota Semahan, dan juga keluarga dari English Church. Semua pergi, 21 daripada kita semua. Pergi ke sana, termasuk Pastor Hai Eng juga yang mengikuti misi ini. Dan kami rasa bahawa dalam masa yang kami 3 hari, 4 hari, ya 3 malam itu, Tuhan yang sangat-sangat memberkati kami. Yang pulang dari misi ini terasa bahawa mereka ini diberkati, sangat diberkati Tuhan. Pada hari pertama kami pergi, ya kami sampai sana pada malam, waktu malam kita fellowship dan kita sediakan untuk keesokan hari. Keesokan hari kami pergi ke panti asuhan. Kamu tahukah? Wah, panti asuhan tu memang kalau kita pergi tak pernah pergi ke tempat panti asuhan, ini first time, banyak yang mau menangis. Terasa mereka meminta diberkati tilam-tilam ya, tilam-tilam daripada gereja kami. Kami sempat bagi 15 tilam dan mereka tidur tanpa tilam. Kerana ada kadang tilam dia telah rosak dekat simen. Sangat-sangat menyakitkan hati kalau kita lihat. Dan kami juga sempat bawa periuk yang besar tu daripada gereja Sparrow. Amin. Kami memberkati mereka. Dan syukur pada Tuhan. Memang mereka perlukan periuk yang besar tu. Kerana mereka memasak dengan kayu api. Wah, mereka harus pergi ke belakang rumah, ambil itu kayu untuk buat nasi, ya, bukan makan kayu, untuk masak nasi. Selalu tiap-tiap hari sampai kita bawa satu periuk yang besar tu untuk mereka. Syukur pada Tuhan. Amin. Ini panti asuhan. Lepas tu petang kami pergi ke mall untuk buat street evangelism. Siapa sini ingin buat street evangelism? Street evangelism, menyampaikan firman Tuhan kepada orang-orang di mall sana. 10 orang terima Yesus pada hari itu. Amin. Dan malam kami sempat pergi ke sebuah gereja untuk menyokong youth program di sana. Dan selepas tu, wah, mereka sangat-sangat bersuka cita dengan kami. Walaupun banyak daripada anak-anak daripada English ya, tidak pandai bertutur dalam bahasa BM, tapi masa tu Roh Kudus bekerja. Amin. Mereka lepas tu kami pergi ke supper, mereka tawa sampai seperti tempat makan tu penuhi dengan kegembiraan. Ya, youth. Sangat hebat. Ya, keesokan pagi kami pergi ke satu tempat pelayanan untuk kanak-kanak. Ada 30 lebih kanak-kanak yang kecil. Kami membuat pelayanan di sana. Dan lepas tu ke malam ke pusat pemulihan nakoda. Di sana kami juga menyampaikan firman Tuhan kepada mereka, menolong mereka dan memberi berkat kepada mereka. Dan hari yang terakhir tu kami pergi ke
gereja untuk buat youth program kanak-kanak juga. So Tuhan melakukan ini dalam kehidupan kami. Dan kami terasa bahwa wah memang Tuhan bekerja. Dan yang pulang daripada misi itu semuanya telah merasai bahwa hidup mereka diubahkan. Mereka mempunyai satu visi yang besar. Amin. Selalunya kadang-kadang kita datang ke gereja. Sebenarnya Tuhan ingin melengkapi kita semua. Dalam gereja ini melakukan, memberkati orang-orang di luar. Dan saya percaya bahwa kita harus ada peluang ya. Siapa di sini ingin ada peluang untuk melakukan misi? Oh, ada satu saja. Saudara-saudari, Tuhan ingin kita mempunyai hati yang besar. Tunggulah ada peluang ya. Tunggulah ada peluang. Jangan tunggu ada peluang. Carilah peluang. Amin. Kadang-kadang kita okeylah gawai saya dan Mina ada peluang ke Indonesia untuk buat misi. Mungkin hari Chinese New Year ya. Ini celebration, ini peluang untuk kita lakukan misi juga. Amin. Mungkin kita bukan bangsa Cina, kita boleh lakukan misi kerana cuti yang panjang. Amin. Ambillah peluang ini, carilah peluang. Ini sangat penting bagi kita kerana Tuhan memberkati kita untuk kita memberkati. Amin. Oke, saya ingin satu demonstrasi. Saya ingin dua volunteer. Siapa di sini? Saya ingin minta youth lah untuk volunteer datang ke sini. Siapa sini? Youth, student. Oke, student. Oke, kalau tidak ada saya sebut nama Mevin. Mevin. Dan sebelah L tu siapa tu? Abraham, ya. Mika. Is it? Abraham, ya, Abraham dan Mevin. Oke, Mevin kamu duduk sana. Abraham kamu duduk sana. Ya, duduk sana ya. Ya, ini Mevin. Bayangkan kalau Mevin diberkati, saya bagi dia, ini duit benar ni. Ambil terus. Nih, Mevin. Ini duit saya berkati kamu, tapi saya berkati kamu berapa ringgit? 20. Tapi saya ingin kamu bagi 10 ringgit kepada Abraham. Oke, belum sekarang lah. Belum. Saya mengatakan. Oke, sekarang ya kamu lihat. Mevin ada 20 ringgit di sini. Sekarang dia berhutang kepada siapa? Sekarang Mevin berhutang kepada Abraham 10 ringgit. Tangan dia ada 20 ringgit. Tapi sekarang saya bagi dia 20 ringgit. Saya mengatakan kepada dia 10 ringgit kepada Abraham. Sekarang dia menjadi penghutang kepada Abraham. Betul? Tuhan memberkati kita supaya kita memberkati orang lain. Kalau kita menerima berkat daripada hutang, bukan semuanya untuk kita. Supaya kita menjadi penghutang kepada orang lain. Terus sebab Paulus mengatakan, saya sebagai seorang penghutang kepada mereka yang belum kenal Tuhan karena keselamatan telah diberi kepada saya. Supaya saya memberkati mereka. Paham? Amin. Oleh ini, oke. Thank you. Pasti kamu beri ya. Kalau tidak, kamu jadi penghutang. Oke, ada berkatnya kalau kamu volunteer datang hari ini. Amin. Ini itu untuk mereka. Kerana mereka supaya belajar. Bersyukur pada Tuhan. Amin. Ya, saya melakukan ini supaya kita ingat. Ingat. Ya, sebagai jemaat Tuhan yang datang ke gereja, janganlah menjadi jemaat yang bless me, oh Lord. Sahaja. Bless me, oh Lord, supaya saya dapat bless my neighbor. Bless the people around me. Bless my family and my relatives. Amen. Berkat Tuhan bukan kita sahaja, tapi kepada orang di mana-mana kita. Oleh itu apabila kami melakukan misi dalam kehidupan kita, apabila kita melakukan memberkati orang, kita akan terasa, wah Tuhan, saya sangat bersemangat kerana kamu menyertai saya. Amen. When God is with you, He will bless. Itu pasti.
Jangan risau Tuhan tidak memberkati kita. Jangan katakan Tuhan saya harus diberkati. Pasti kamu diberkati apabila hadirat Tuhan bersama dengan kita semua. Gereja kita ingin melengkapi semua jemaat menjadi berkat kepada orang di dunia ini, kepada masyarakat. Amin. So hari ini saya ingin mendorong kita, ambillah peluang. Bukan ada peluang kak saya pergi, carilah peluang. Amin. Chinese New Year pasti saya mau lihat kita boleh membuat misi. Walaupun saya dan Mina Chinese New Year lah, Cap Gome, kita ada holiday panjang ya, peluang untuk kita lakukan misi. Amin. So hari ini kita akan lihat firman Tuhan daripada siri melengkapi bukan persaingan. Tuhan ingin mengatakan kepada kita supaya kita di dalam hidup kita sebenarnya ada benda yang tidak boleh kita kawai. True? Not everything is within our control. Terutamanya relationship. Berhubungan dengan seseorang. Mungkin orang yang mungkin tidak kenal Tuhan, mereka tidak melakukan sesuatu yang baik terhadap kita. Atau kita cuba melakukan sesuatu yang disampaikan oleh Tuhan kepada mereka, mereka salah paham dan sebagainya. Ini tidak boleh dikawal. Tapi Tuhan ingin memberkati dengan firman ini supaya kita lihat bagaimana dalam keadaan begitu, apa yang harus kita lakukan. Oleh itu ada satu cerita di dalam firman Tuhan, di dalam Kejadian 31, ya, tentang Yakub dan Laban. Ya, tentang Yakub yang Laban. Dan kita akan baca, dan setelah baca saya akan berdoa bersama-sama kita. Boleh kita berdiri? Kejadian 31. Ya, tajuk hari ini adalah melangkah ke dalam kehidupan yang baru. Melangkah ke dalam kehidupan yang baru. Nah, kita akan baca. Saya ingin kita baca ayat yang pertama. Saya ini sebenarnya kalau ada masa kita baca seluruh ayat firman 31, tapi hari ini untuk kesuntukan masa kita bacakan. So the first one you baca, kedua saya baca, lepas tu kamu baca, saya baca, kamu baca. Boleh? Boleh? Satu, mulai daripada kamu ah. Satu, dua, tiga. Amin. Ini firman Tuhan mengatakan kepada Yakub untuk pulang ke rumah ya. Tetapi ayahmu telah berlaku curang kepadaku dan telah 10 kali mengubah upahku. Kali mengubah. 10 kali mengubah upahku. Okey, stop sini ya. Apa yang berlaku adalah dalam perjalanan, dalam hidup Yakub, Laban, uncle dia, father-in-law, siapa father-in-law? Bapa, ya, mertua dia, selalu menipu dia. Ya, pertama kali memberikan dia Leah untuk dikawini supaya dia dapat bekerja 7 tahun. Lepas tu baru bagi dia Rachel untuk Rahel untuk dikawini lagi 7 tahun dan sebagainya. So bapa Laban ya, ayah mertua dia selalu menipu dia, melakukan curang ya. Okay, next one. Kamu Okey, apa yang berlaku selepas Tuhan memberikan firman, dia menyuruh Yakub pergi ke tempat yang baru. Laban mengejarkan Yakub ya. Ini yang dia dikatakan oleh Yakub, saya takut kerana pikiranku jangan engkau merampas anak-anakmu itu daripadaku. Okey. Setelah itu tapi Rachel telah mengambil terafim itu dan memasukkannya ke dalam pelana untanya dan duduk di atasnya. Apa berlaku? Rachel ada mencuri sesuatu daripada rumah Laban. Okay, next one.
seandainya Allah ayahku, ya, Allah Abraham ini, satu perjanjian telah dilakukan antara Laban dan Yakub supaya mereka menjadi sahabat, ya, selepas apa yang berlaku. Okay, next slide. Selanjutnya berkata Yakub kepada sanak saudaranya, kumpulkanlah batu. Maka mereka mengambil batu dan membuat timbunan, lalu makanlah mereka di sana, di dekat timbunan itu. Laban menamai timbunan batu itu Yegar-sahabuta, tetapi Yakub menamainya Galet. Okey, satu perjanjian dilakukan. Okey, last one. Amin. So seekor domba dikorbankan untuk perjanjian itu. Okey, amin. Haleluya. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini supaya firman-Mu menyatakan sesuatu dalam kehidupan kami, dan supaya Engkau Tuhan melengkapi kehidupan kami untuk melakukan perkara yang lebih besar dan lebih lagi dalam kehidupan. Dan pada saat ini kami serahkan semua yang ada di sini. Berilah hikmat kepada saya, hamba-Mu, untuk menyampaikan firman-Mu secara efektif dan berkesan. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Amin. Haleluya. Now, kesimpulan cerita ini, ya, untuk kita semua adalah sebegini, ya. Next slide. Sebenarnya Tuhan memberi hikmat kepada Yakub selama dia bekerja di rumah Laban, ya. Dan kami dapat lihat apa yang berlaku dalam kehidupan dia. Dia ditekan, dia dipersalahkan. Tetapi ada sesuatu yang Tuhan ingin dia lakukan adalah supaya bitterness itu, apa yang dia dipersalahkan, melengkapi dia menjadi seorang yang lebih baik. From bitter to better, ya. Trouble. Dalam masalah dia sangat domba dia dicuri orang dan sebagainya. Dan dia menghadapi banyak masalah pada masa itu. Tapi Tuhan ingin membawa dia ke dalam kemenangan, ya. From trouble to triumph. Fear to faith. Dari ketakutan ke dalam keimanan dalam kehidupan. Dan dari masalah, problem to profit, keuntungan. Dalam masalah, kita katakan suatu obstacle di dalam kehidupan kita. Tapi Tuhan boleh mengubahkannya menjadi opportunity di dalam kehidupan kita. Amin. So bagi kita hari ini, apa yang pesanan Tuhan ingin pada kita? Apabila kita menghadapi masalah-masalah ini, bitterness ini, orang melakukan kesalahan kepada kita, dan kita terasa, mungkin Tuhan menyampaikan sesuatu kepada kita. Masa ini mungkin begini, tapi masa yang akan datang, Tuhan ingin membawa kita melangkah ke dalam kehidupan yang baru. Amin. From bitterness to better. Amin. From trouble to triumph. From fear to faith. And from problem to profit. Kita akan lihat bagaimana Tuhan menyalurkan Yakub ke dalam perjalanannya ke kehidupan yang baru. Amin. Mari kita lihat. The first point is, firman Tuhan mengatakan, let God. Biarlah Tuhan melakukan. Biarlah Tuhan menjadi Tuhan kamu. Biarlah Tuhan mengingatkan firman-Nya kepada Yakub pada masa itu. Yakub adalah seorang yang mengenal Tuhan. Sebelum dia jumpa Laban, dia telah menemui dan mimpinya melihat Tuhan. Saudara-saudari, dalam perjalanan kita, saya pasti bahwa hari ini kita berada di gereja ini kerana Tuhan yang telah memanggil kita ke dalam keselamatannya. Adakah kamu masih ingat
pada hari di mana Tuhan menyentuh hati kita, memanggil kita ke dalam kehidupan yang baru. Seperti Yakub. Apabila Yakub mengenal Tuhan, dia mulai satu kehidupan yang baru di dalam perkampungan bersama dengan Laban. Tapi dalam masa itu, Tuhan ada prosesnya bekerja dalam kehidupan Yakub. Kadang-kadang kita selepas mengenal Tuhan, kita rasa, oh Tuhan, saya telah mengenal kamu. Kenapa hidup saya masih begitu? Kenapa saya masih bersama dengan orang yang saya tidak sukai? Mengapa saya masih ada problem di dalam pekerjaan saya? Betul? Kenapa masih ada suatu yang tidak aman berlaku dalam kehidupan saya? Pernahkah kita tanya persoalan ini? Tapi Tuhan tetap ada prosesnya. Proses untuk membesarkan kita. Biarlah Tuhan menjadi Tuhan dalam kehidupan kita. Katakan, Tuhan, saya tetap akan mengikuti kamu. Kerana Tuhan membinakan iman kita dalam proses ini. Kalau untuk Yakub, selama 7 tahun selepas dikawin oleh Lia mengawini dia, 7 tahun lagi dia harus bekerja untuk Rachel, ya, Rahel. Ada orang kata Rachel, ada orang Rahel. Saya pun keliru. Rahel, ya, seorang yang dia sangat cintai, tapi telah tidak dapat berkahwin, tapi telah diberi Lia. 14 tahun. Selepas itu dia masih bekerja dengan Laban, tetapi telah dibohongi Laban. Tapi pada satu saat dia akan tanya pada Tuhan, Tuhan, saya ingin sesuatu yang baru dalam kehidupan saya. I want a fresh start. Hari ini, saudara-saudari, adakah kita ingin satu fresh start dalam kehidupan kita? Pernahkah kita mengatakan kepada Tuhan, I want a fresh start in my life. Saya ingin satu perjalanan yang baru dengan Engkau. Saya ingin cabarkan bagi kita yang ada di sini. Tanyalah Tuhan. Tell God, I want a fresh start. Tuhan akan memberi kita satu visi yang baru. Satu visi yang mungkin kita belum pernah pikir. Oh, you want a fresh start? I'll give you a fresh start, says the Lord. Seperti yang telah berikan. Pulanglah. Tuhan mengatakan kepada Yakub dalam mimpi dia. Kembalilah kepada tanah. But the fresh start may be fearful to you. Kamu akan rasa takut. Kenapa? Yakub tidak ingin pulang kepada tempat halaman dia. Kamu tahukah? Kerana Esau, ya. Siapa Esau? Abang dia yang sangat dia takuti kerana dia memperlakukan kesalahan kepada abang dia. Tanyalah Tuhan, apa yang kamu lari? What are you running away from dalam kehidupan kita? That is where God want us. Tuhan ingin kita dicabarkan dalam visi dia. What are you running for? Kenapa ini ingin berlaku pada Yakub? Tuhan ingin menyatukan, memperbaharuinya kehidupan dia. Tuhan ingin kembali dia kepada the promises. Mungkin kita lari kepada keluarga kita. Mungkin kita lari daripada hutang kita. Mungkin kita lari daripada masa lalu kita yang tidak kita ingin. Amin. Tuhan ingin kita kembalikan. When God give you a new vision, He wants to help us. Tuhan ingin menolong kita. Lalu berfirman Tuhan kepada Yakub, pulanglah ke negeri nenek moyangmu dan kepada kamu, dan aku akan menyertai kamu. Amin. So, apa yang Tuhan inginkan pada hari ini untuk kita semua? Kembalilah kepada visi Tuhan.
Tanyalah Tuhan, Tuhan apa yang harus aku lakukan? Ada sesuatu yang telah kamu berikan kepada kita, kepada saya, selama saya mengenal kamu. Benarkah kamu berdoa begitu? Dan hari ini mungkin hari yang Tuhan ingin mengingatkan kita untuk berdoa kepada Dia. Kembalilah. Karena ini adalah kebaikan Tuhan untuk kita. Amin. Dan Tuhan kata, aku akan menyertai kamu. I will be with you dalam masalah ini. So next slide. Tuhan ingin Anda mempunyai satu visi yang baru dalam kehidupan kamu. Kedua, sebenarnya Tuhan ingin membinakan iman kamu untuk perjalanan dengan Dia. Bukan kerana untuk mencelakakan kamu. Oh Tuhan, ini sangat susah. Saya tidak boleh kembali lagi ke tempat nenek moyang saya. Kerana Esau itu, dia akan bunuh saya. Benarkah? Itu apa? Ketakutan. The fear, ketakutan. Tapi Tuhan ingin menjadikan satu ketakutan kepada keimanan. From fear to faith. Membina iman Anda. Dan Tuhan ingin Anda mengambil tindakan. Take the first step. Kalau kita lakukan, oh Tuhan, saya akan merencanakan benda ini dalam kehidupan saya. Saya akan take the first step. Tuhan akan allow you to take the second step. Dan pada hari ini, kita melihat firman Tuhan tentang Laban yang Yakub. Yakub setelah dia difirmankan, dia diingatkan mimpi dia, dia pergi kepada istrinya dan menyampaikan kepada mereka, oh Tuhan memberi saya mimpi ini, mengingatkan saya seharusnya kembali. Apa yang berlaku? Istrinya menyokong dia, mengatakan kepada dia, ya haruslah, inilah yang harus kamu lakukan. Bawa kita keluar daripada tempat ini. Saudara-saudari, gereja kita adalah tempat untuk kita mendapatkan sokongan, ya, sokongan daripada pemimpin-pemimpin. Kalau kamu telah berdoa dan pasti bahwa inilah yang Tuhan ingin kamu lakukan, jangan lakukan sebelum kamu tanyalah pemimpin di gereja ini. Supaya kita ada satu confirmation. Supaya satu persetujuan. Di keluarga Yakub, satu persetujuan berlaku. Kerana dia tahu bahwa dia harus mendapatkan confirmation daripada keluarga dia. Dia tidak harus bertindak sesuatu. Saya selalu tanya kepada istri saya juga. Seperti pergi ke misi ini. Kali ini istri saya merancangkan semua ini. Tapi saya tanya dia, okey-kah tarik ini untuk kita pergi misi? Ini ada satu persetujuan dalam kehidupan kita dengan sebagai pasangan. Dan sebagai gereja juga, untuk kita lakukan misi ini ke Indonesia, kita juga tanya kepada Pastor Dennis dan Pastor Haeng. Supaya mempunyai satu covering, ya, dalam kehidupan kita. Dalam kehidupan kita semua. Apabila Tuhan menyampaikan sesuatu, we have to ask persetujuan. Kalau kita dikirimkan ke tempat bekerja, tanya pada pemimpin, apa yang Tuhan ingin saya lakukan? Bolehkah kamu berdoa untuk saya? Amin. Jangan hilang saja dari gereja, rada gereja. Suatu hari, siapa? Di mana ni Charles dan Jelui? Oh, mereka dah transfer ke Bintulu. Kejut saya. Tidak, mereka ke Semariang hari ini. Berkembali ke Semariang. So inilah yang berlaku. Mestilah berdoa dan tanyalah pada pemimpin-pemimpin di gereja juga. Okay? Now, next slide. Nah, saya ingin memberikan satu analisis apa yang sebenarnya Tuhan berlaku. Selalu Tuhan melakukan ini, ya. Kamu tahukah dalam Kejadian, di dalam buku Kejadian,
Tuhan katakan on the first day, pada hari pertama, let there be light. Biarlah adalah terang di dalam dunia ini. Betul? Dan tahukah kamu kalau kamu baca, bila matahari wujud, bila Tuhan mencipta matahari, cakrawala, ya, bila ya Tuhan memberi matahari, hari ke apa? Hari ke pertama? Tidak. Hari keempat sebenarnya. Kalau kita baca. Hari keempat, matahari wujud. Masa itu terang wujud. Tapi pada hari pertama Tuhan telah sampaikan, biarlah terang berada. Kenapa ini berlaku? Kerana Tuhan beroperasi dalam iman. Bukan dalam penglihatan. Ini yang terjadi dalam Kejadian pada bab 1. Tuhan ingin menyampaikan kepada kita, iman itu akan menyatakan suatu menjadi benar. Kalau kita ada iman, apa yang kita nyatakan akan menjadi benar. Iman itu datang dari apa? Iman itu datang daripada firman Tuhan. Firman Tuhan menyatakan, menyampaikan iman. Oleh itu, untuk kita mempunyai iman, walaupun kita tidak dapat lihat, firman Tuhan harus menjadi iman kita dalam hidup kita. God wants that His word become a word of faith in our life. Oleh itu, Tuhan memberi kita impian. How do we know? Kita mempunyai rencana yang baik di dalam Tuhan. Dalam firman Tuhan. Tuhan menyatakan di Yeremia 29. Saya mempunyai satu rencana yang baik untuk kita. Bukan untuk mencelakakan kamu. Satu rencana yang akan membawa kamu ke dalam harapan yang baru. Amin. Bacalah firman Tuhan. Tanya kepada Tuhan. Tuhan, apa yang kamu ingin bagi saya? Visi untuk hidup saya melalui hari ini. Kalau tidak dengar daripada firman Tuhan, mana kita dapat ilham? Mana kita dapat visi Tuhan? Mana kita dapat apa yang Tuhan ingin kita lakukan? Tidak. Unless kita ada firman. Dan firman itu akan menjadi nyata apabila Tuhan melakukannya. Oleh itu Tuhan menunjuk pada hari pertama dalam Kejadian, terang telah datang kerana firman Tuhan berfirman, datanglah terang ke dalam dunia ini. Walaupun matahari belum wujud, firman datang terdahulu. Firman datang. Biarlah firman datang ke dalam hati kita. Bacalah firman Tuhan. Jangan biar ini dilepaskan. Kerana ini peluang Tuhan menyatakan sesuatu. If you want to break free in your life, you have to have the word of God. Amen. So ini yang berlaku pada hari pertama. Dan diwahyukan oleh next slide. Firman Tuhan menjadi nyata apabila wahyu difirmankan. Wahyu difirmankan. It prophesies into your life. Dan iman dikukuhkan. Faith comes from hearing the word of God. Iman datang daripada mendengar firman Tuhan. Adakah kita pada hari ini mendengar firman Tuhan? Amin. Apa yang dikatakan di firman Tuhan? Tanpa iman, kita tidak dapat berkenan pada Tuhan. We cannot please God tanpa iman. Kalau kita ingin suatu terjadi dalam kehidupan kita, tanpa iman, kita tidak akan lihat. Hanya melalui iman. Iman datang dari mana? Firman Tuhan. Bacalah firman Tuhan, mendapatkan iman. Iman kita. Membesarkan iman kita. Kalau kita ada sakit, kita ingin disembuh, apa yang harus kita lakukan? Bacalah firman Tuhan. Mana Yesus menyembuh orang? Ada kan? Ya.
Hari ini saya akan disembuh oleh Yesus. Firman Tuhan, binalah iman. Tanpa firman, kita tidak akan mengetahui iman kita. Dan dengan iman, kita harus mengenal siapa Tuhan. Di dalam Ibrani 11:6. Apabila kita mengenal Tuhan, kita harus mengenal Tuhan dan mempunyai kepercayaan pada Yesus, pada Tuhan. Itulah firman. Itulah membinakan iman kita. Pada hari ini, kalau kita mempunyai sesuatu di dalam kehidupan kita yang kita ingin break free, bawalah kepada Tuhan. Katakan Tuhan, Tuhan saya mempunyai iman. Kamu adalah Tuhan saya yang kamu memberi satu ilham kepada saya untuk melakukannya. Penyakit bukan sakit saya. Kamu tahukah kalau kita ada penyakit? Katakan pada penyakit itu, kamu bukan sakit saya. Karena firman mengatakan dengan bilu-bilu saya telah disembuhkan. Saya masih sehat karena saya ada kehidupan yang kekal. Amin. Kesakitan itu tidak akan menjejas kamu kalau kamu tahu dalam pikiran kamu, iman, bahwa kamu ada kehidupan yang kekal. Kesakitan itu hanya sementara. Amin. Kekurangan bukan kekurangan kamu. Karena kamu mempunyai Bapa di surga yang mempunyai keseluruhan. Siapa Bapa kamu? Tuhan. Apa warisan kamu sebagai anak Tuhan? Seluruhnya. Karena Tuhan mencipta kamu dalam gambaran dan wajah Tuhan. Inilah iman. Saya menyatakan firman kepada kamu hari ini. Supaya kamu dilepaskan daripada pikiran yang bukan dari firman. Amin. Kelemahan. Apa kelemahan? Kelemahan sebenarnya dapat menjadi keuntungan. Apa yang dikatakan? Walaupun saya lemah, tapi saya boleh memegahkan kelemahan karena dalam kelemahan ada kasih karunia daripada Tuhan Yesus. Amin. Kamu tahukah seorang yang bernama Nick Vujicic? Kamu tahu? Walaupun dia tidak ada lengan dan kaki, tapi kehidupan dia tetap semacam orang yang biasa. Masih telah berkahwin, ada 2 orang anak. Sekarang dia berada di Amerika melakukan pelayanan di sana. Kehidupannya jadi biasa. Kamu rasa, ini orang tidak ada lengan, kaki, tidak ada harapan. Susah kalau dibandingkan dengan kita. Tapi kita yang lebih susah kalau kita mau banding. Karena kadang-kadang kita rasa kelemahan kita sendiri ya. Tapi Nick Vujicic memberitakan begini. Dia melihat dirinya tanpa tangan, tanpa kaki. Dia mungkin mengatakan, dia boleh mengatakan, saya tidak ada tangan. Bagaimana saya akan memeluk istri saya? Kalau ada seorang istri diberikan. Saya tetap tidak akan dapat memeluk dia, betul? Tapi dia harus ubah pikiran dia. Dia mengubah pikiran dia. Dia mengatakan, saya mungkin tidak ada tangan untuk memegang tangan istri, tetapi saya memegang hati istri. Amin. Semua istri-istri malam ini, bapak-bapak ya, I give you a secret, treasure, telepon istri. Walaupun saya berjauhan, tapi tangan saya masih memegang hati kamu. Wah. Pikiran diubahkan. Tuhan ingin mengubahkan pikiran kita. Dia juga ini sangat-sangat, dia mengatakan, saya tidak dapat memeluk. Walaupun saya tak ada tangan untuk memeluk anak saya bila jatuh menangis. Tetapi anak saya yang memeluk saya bila dia jatuh menangis. Saya tidak ada tangan memeluk dia, tapi anak yang memeluk saya. Yang mana lebih bersyukur? Anak yang datang memeluk dia. Diberkati kan? Walaupun dia tak ada tangan. Mindset diubah. Pikiran diubah.
Tuhan ingin mengubahkan pikiran kita. Kelemahan itu bukan kelemahan. Kalau kita tahu kasih karunia Tuhan. Oleh itu, Tuhan berada dengan Yakub supaya dia dapat diubahkan. From bitterness to better. From problem to profit. From trouble to triumph. From fear to faith. Dengan perubahan pemikiran kita. Oleh itu Tuhan mengatakan, hari ini kamu ada terang di dalam kehidupan kamu. Walaupun kamu tidak nampak matahari. Matahari. Belum. Masih gelap. Terang sudah datang dalam pikiranmu. Amin. Nyatakan pada hari ini. Saya telah diberkati oleh Tuhan. Saya seorang diberkati Tuhan. Saya boleh menjadi pemberkat kepada orang lain. Inilah iman akan terjadi dalam hidup kamu. Amin. So the second thing tentang firman Tuhan. I have to move on 5 minit lagi. Second thing adalah let go. Let go. Tuhan menyatakan kepada Yakub, let go of the past. Bitterness, let go. Ini yang difirmankan. Berlaku. Bitterness, let it go. Trouble, let it go. Jangan pegang kepada benda-benda yang tidak baik dalam kehidupan kita. Fear, let it go. Problem, let it go and let God. Amen. Mari kita lihat. Ini yang berlaku. Pada waktu Yakub boleh mengatakan banyak berdendam sangat dengan Laban. Kerana apa yang berlaku? Anak-anak Laban mengutuk Yakub, menggosip, memberi gosip. Oh, Yakub ini pencuri. Yakub ini selalu melakukan benda-benda curang. Banyak yang dapat Yakub katakan. Next slide. Kepada Laban dan keluarga dia. Tapi masanya untuk dia let go. Amin. Lepas dari kepahitan masa lalu. Apabila kita datang kepada Tuhan. Inilah yang benda yang Tuhan ingin kita lakukan. Let it go. Saya suka lagu Let It Go, Let It Go. Oh, suka anak-anak. Ya, lepas dari pengemulan pikiran kita. When I say I cannot, kita seperti gajah yang besar ini telah diikat dengan tali yang kecil. Walaupun gajah itu besar, tali itu pendek, kecil, senang dia cabut dan lepaskan diri. Tapi dia telah ada dalam pikiran dia. Pergumulan. The trouble thoughts. Susah. Saya bukan orang yang ada. Saya bukan daripada keluarga yang ada. Saya tidak mendapat keputusan yang baik semasa saya bersekolah. Oleh itu, saya tidak mempunyai ijazah. Saya tidak. Bila Tuhan kata kamu tidak? Tuhan tidak pernah kata kamu tidak. Tuhan kamu kata kamu ada kerana Tuhan ada. Amin. Lepas dari rasa ketakutan. Yakub perlu berada di rumah tangga Laban selama lama. Berapa tahun? 20 lebih tahun. Kerana takut. Takut kembali kepada rumahnya. Visi Tuhan bukan untuk mengecewakan kita. Bukan untuk mengkutukkan kita. Atau mencelakakan kita. Tapi visi Tuhan adalah untuk melepaskan kita daripada ketakutan. Sebenarnya ketakutan itu datang daripada kita sendiri. 90% daripada apa yang kita pikirkan, ketakutan itu tidak akan berlaku. Kerana oleh itu kita harus lepaskan ketakutan pikiran kita. Lepas dari kekhawatiran. Kekhawatiran masa depan. Your worry, lepaskan. Kerana Tuhan menyertai Yakub. Kamu tahukah, Yakub sangat-sangat takut kepada Esau. Dia tahu bahwa Esau akan bunuh dia kalau dia kembali ke tempat itu. Dia telah menyatakan kepada Rebecca atau mak Yakub telah mengatakan, kamu lari daripada sini. Kerana jangan kamu kembali. Kalau kamu kembali, Esau akan membunuh kamu.
Tapi apabila Tuhan menyertai kita, janganlah kita takut pada masa depan. Biarlah Tuhan pegang masa depan kita. Although we do not know what is in the future, but we know who holds the future. Kita tahu siapa yang memegang masa depan kita. Itu yang lebih penting daripada kita tidak tahu masa depan kita. Amin. Saya ingin kita mempunyai satu sikap yang dapat bersyukur pada Tuhan, ya. Terlepas dari ujian dengan sukacita. Yang dikatakan di 1 Petrus yang mengatakan, saudara-saudara yang kekasih, janganlah kamu heran akan nyala api seksaan yang datang. Kalau ada seksaan, itu sebagai orang Kristen kita harus bersyukur, bersukacita. Karena kita dalam perjalanan yang betul. Haleluya, ada keseksaan. Amin. Yang telah dikatakan. Sebaliknya, bersukacitalah. Kalau tidak ada keseksaan dalam kehidupan kamu sebagai seorang Kristen, kamu tidak haruslah terlalu happy, ya. Janganlah happy, karena mungkin sesat kamu. Haruslah bersukacita dalam keseksaan, ya. Kerana sesuai dengan bagian yang kamu dapat dalam penderitaan Kristus. Inilah satu penderitaan Kristus. Wow, kesakitan datang. Haleluya. Ini penderitaan Kristus. Saya masih dapat bersukacita. Iblis, jangan kamu rasa happy kerana saya tahu itu bukan satu kelemahan. Tetapi satu kelebihan yang boleh membuktikan bahawa Yesus hidup dalam kehidupan saya. Amin. Hari ini kita haruslah dilepaskan dari pikiran begitu. Bahwa ada sakit ini, saya tidak dapat. Saya harus disembuh. Sembuh itu akan datang kalau kita mempunyai sukacita. Amin. Next slide. Ada seorang karakter di dalam kehidupan Yakub, Leah. Kalau kamu nak lihat gambar ni, matanya ada sepet sikit. Betul. Dalam firman Tuhan, ini mengatakan matanya ada kekurangan, ada kelemahan. Ini Leah. Leah sebenarnya tidak cantik sebegitu Rachel. Dan apabila Yakub datang kepada rumah tangga Laban, seorang pertama yang menarik dia adalah Rachel. Wah, wajahnya seri-seri. Wah, dia ingin berkahwin dengan Rachel. Terus dia mengatakan kepada Laban, saya akan ingin berkahwin dengan anak perempuan kamu, Rachel. Saya akan berusaha 7 tahun bekerja. Siapa sini telah berkahwin? Pernah suaminya mengatakan begitu kepada pak mentua dia? Bekerja 7 tahun untuk mendapatkan Rachel. Lepas kerja 7 tahun, apa yang berlaku? Leah yang dah dapat. Ditipu Laban. Kenapa Leah? Kerana Leah itu tidak disukai orang. Mungkin wajahnya tidak begitu ceria. Kerana matanya sepet sikit. Tapi Leah memberkati Yakub. Sampai pada akhir hujung Leah mati, Yakub mengatakan, biar Leah dikuburkan bersama dengan Abraham dan Isaac. Malah pada masa Yakub mati, sebelum Yakub mati, Yakub mengatakan, biarlah saya dikuburkan bersama dengan Leah, bersama dengan Abraham dan Isaac. Rachel mana? Orang kesayangan, ya, isi hati Yakub mana? Rachel tak nampak. Tak nampak. Kerana karakternya berbeza. Wajahnya nampak seri, bagus, tapi hatinya berbeza. Tidak baik. Kenapa saya tahu ini? Kerana dalam firman Tuhan, apa yang terjadi? Rachel mencuri dewa-dewa Laban. Ya, ini satu kesalahan. Curi itu satu kesalahan. Ya, mencuri dewa-dewa Laban itu bertanda dia mempunyai satu insecurity dalam kehidupan dia. Dan Tuhan ingin melepaskan kita daripada insecurity. Jadilah Leah. Walaupun wajah dia tidak ternampak. Tapi dia sangat secure. Kenapa saya tahu? Kerana apabila anak dia dilahirkan, ini yang dia nama anak-anak dia.
Anak lelaki Lia, Ruben. Anak pertama, Tuhan memperhati. Anak kedua, Simeon. Tuhan mendengar. Lewi daripada Lia. Ada kesatuan. Dan Yahuda. Siapa Yahuda? Keturunan Yesus Kristus. Syukur pada Tuhan maksudnya. Syukur pada Tuhan. Lia walaupun tidak ternampak. Lia walaupun tidak mempunyai advantage dalam kehidupan dia. Tapi kehidupan dia ada sukacita. Nah, ini ada perbezaan dia. Adakah kita hari ini mempunyai sikap begitu? Sukacita seperti Lia. Amin. Dan saya ingin kembalikan kita kepada kejadian. Apa yang berlaku? Let go. Tuhan ingin kita dilepaskan kerana dalam buku Kejadian, hari kedua, apa yang terjadi? Tuhan mengatakan, asingkan lautan dari darat. Mengasingkan pengairan udara daripada bumi. Apa yang dimaksudkan? Dilepaskan. We have to let go. We have to datang kepada Tuhan dan dibina semula menjadi seorang kudus. Let go of your past. Let go of kesilapan orang lain terhadap kamu. Supaya kita boleh move on. Tadi saya sangat bersyukur mendapatkan satu keluarga daripada English Church. Kamu tahu Brother Albert? Dia memandu kereta Innova pergi ke misi hari itu. Innova dia ya. Sebelum dia ada Innova, ada suatu perkara berlaku. Van, dia memandu van. Kerana anak dia, lima orang anak. 4 ke 5 laki. Dia mandu van ya, keluarga dia besar. Van dia ada suatu hari dicuri orang. Kamu rasa kalau ini berlaku, kamu akan mengatakan, kenapa ini berlaku? Saya ini orang hidup benar, kenapa ada kecurian? Tapi dari peristiwa ini dia dapat membeli Innova. Dan dari Innova ini dia dapat bersama dengan misi trip ini pergi ke Indonesia. Sebenarnya kadang-kadang kita ada peristiwa dalam kehidupan kita yang kita rasa, apa? Kenapa ini berlaku? Tapi tengoklah apa yang Tuhan dapat berkati kita. Sometimes we need to put down, ya, put down, so that we can pick up new thing. Kita harus lepaskan supaya kita mempunyai tangan untuk ambil yang baru. Amen. We have to put down. Jangan lihat peristiwa dalam kehidupan kita yang tidak seperti duka cita itu suatu yang kesilapan daripada Tuhan. Mungkin Tuhan ingin kita lepaskan. Put it down so we can take a new thing. Amen. Jadilah kelemahan kita menjadi kekuatan bagi Tuhan. Amen. Let's move on. Last point. The third point is let grace. Biarlah diberi kasih karunia. Kasih karunia. Dan pada hari itu, Yakub buat satu perjanjian dengan Laban. Semua ini menandakan kepada kasih karunia Tuhan Yesus kepada kita. Ada satu keselamatan yang datang apabila Tuhan campur tangan dalam kehidupan kita. Pada saat itu, damai berlaku di antara Yakub dan Laban. Dan damai telah diberikan kepada kita melalui Yesus Kristus di dalam dunia ini. Amin. Dan mereka melakukan satu perkorbanan di mana seekor biri-biri atau domba dikorbankan. Ini menandakan Yesus memberikan kehidupan, dikorbankan atas dosa kami. When we let go, do not worry. Jesus paid the price for us. Amen. Amen. Mari kita lihat seterusnya. I want to close this. Perjanjian dengan Tuhan, kekalkan kekudusan. Kehidupan kita, janganlah selepas kita mengenal Tuhan Yesus, tidaklah kita menjadi seorang yang ingin berdosa lagi.
yang kembali kepada kehidupan yang lama lagi. That is why Jesus mengatakan kepada perempuan itu setelah ditangkap basah, go and sin no more. Amen. Go and sin no more. Mengetahui kasih karunia Yesus, domba dikorbankan. Begitu besarnya kasih karunia Tuhan kepada kita semua. Dan the last thing is, kita harus menerima Roh Kudus. Dipenuhi Roh Kudus ke dalam kehidupan kita. Dan hari ketiga, Kejadian. Saya ingin mengkaitkan dalam Kejadian. Apa yang berlaku dalam firman Tuhan? Benih ditaburkan di bumi ini. Benih melambangkan suatu kehidupan. Kehidupan ditaburkan di bumi ini. Dalam Kejadian. Tuhan menaburkan benih itu. Tuhan menaburkan kehidupan kita dengan kehidupan yang baru melalui Roh Kudus. Amin. Saya ingin mendorong kita pada hari ini selalu bersekutu dengan Roh Kudus. Kalau kita bersekutu dengan Roh Kudus, kita mempunyai hidup yang baru dan Tuhan dapat bergerak melakukan sesuatu dalam kehidupan kita. Kerana hari keempat Kejadian, bumi mulai bergerak. Kamu tahu tak? Bumi mulai bergerak pada hari keempat. Kerana matahari tidak bergerak. Angkasawan, saintis, SPM student, matahari bergerak kah? Bumi bergerak kan? Bila bumi bergerak? Apabila matahari diwujudkan. Kehidupan kita mulai bergerak pada hari keempat, di mana Roh Kudus telah terjadi. Biarlah Tuhan bergerak dalam kehidupan kita melalui kejadian-kejadian yang Tuhan ilhamkan. Amin. Mari kita berdiri pada hari ini. Saya minta musician untuk datang.